Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Talaga anak Na, adda dito itibakan ni Badawng Kapitan. si Kamit Gayam. Ay, un mare. Sa pulag tibakan ni Badawng, nga madamo lagayam ditaw. Kinuin la ko na kanyak. Ano niya? Apaya kasta ka Badawng? Tuyan. Inlakom titarakan mo abaka, adi mo man laing bagbaga kanyak. Anya? Makalawas nga gururaya, ngamdyak met na uray nga ibagam kanyak. Ay tila pakibibiyangam. Bakak na jay. Na, kasta ti ibagam kanyak nga asawam. Nuin lakog man. Usarik mo't laang iti pagsayatan ta. Ay, makamuka! Aray, umutang at man iti may sakilo nga asukar. Umutang ka. Kano naglakon samot ni kabadong iti bakayaw. Baka nakanulaang dayjay maray. Awan ka no ti bibiyang ka. Nakarumutan nga ni kabadong nukasta. Ay, talaga amaray. Isulaang tagdisdesisyon no adda kayat na. Kasi ta, rimwarlatan na di man la nagpakada kanyak no sa dino ti papanan na. Kasta ka day. Ay, agbabawi ka na kiasawa kan ko ana. Ay, masuruna ka talaga, maray. Ala, aganos ka lata marituyang. Sapay ko mata, agbalbaliw tuumot laang ni kabadong. Warag! Isardang mo pa lang tararamidam dita. Taumay mo ilokad ay turuangan mo. Nay, nakayumot gayam tataba daw. Sumrek kayaw. Nagyaman ako, Warag. Umay ka. Nagtugaw ka tataba daw. Tainak mangala iti inuman ta. Ilaklakom tinuang yaw tataba daw. Kasta nga, Rag. Nukayat mo, gatangan mo. Ito rin, nababalaang ang presyo. No ka ba ilak ti presyo na akit gatangay. Kabailam. Kaputan, nababalaang ang presyo. Tipangtid ka. Pangusaran nyo iti kwartangay. At ang arod importante, pangusarak. Sige, basta nababalang ti presyo na. Gatangay. Nagyaman ako, Warag. Talaga nga may nakasapulak ti kwarta kay. Tapsan kayo pa'y nanatuyang, nanakwanang. Ay, aguray ka. Apay ngayong guyod mo matanday tanwang ni Badawng. Ginatang ko kinitataba-dang daytaw eh. Sige, labsan kayo pa'y nga raod. Hi! Ay, ayan. Ay, ginatang mo't gayam ni Kwarog tinuang yaw maray. Ay, wan nga rod maray. Anya pa'y nga iti pagarado na iti bangkag. Rumbag ko makat imbaganakan ka. Tapagtungtungan yaw nga agasawa. Ayawan maramidak maray. Tadi na mo't ibaga kanyak ti aramidan na. Ay na, Inteng. Adda ka no napig sa abagyo nga umay dito'y lugar tayo. Ay, masapol nga isag anak ti paglinungan to jay baka. Kansaan lang, aday ta. Dalusan mo ten dagiti kanal. Apoy, kasanot kapig sa dayta bagyaw. Napigsa nga rod, Inteng. Talo ka no abagyo ti dumalan dito ayan tayo. Delikado layos no kasta. Iso nga rod abagaam dagiti kabaranggayan tayo. Tap na agdalos da ka dagiti kanal. Agsagana da, kasjay. Jesus, sigurado ado makal tumanan ti danong ti karayan. Ay, lakit di Inteng. Apay ngayon nalamday tabakpak mo adakal ba daw? Papanam. Ada pa pa na. Di mo ayaam mo nga daumay dito'y lugar tayo abagyaw. Amaw. Sapay nagdungritin day tabakpak mo. Ay, sana bali na. Ipilit mo ti rumarka na'y iruginan ti agtudo iti napigsa. Ang mga mo kung kuna na laing na ita. Inton ko, awanay. Ilabas na laing. Ay, makamuka.
Nagrigat kalakit din nakasarsarita. Ne, kapanan nyo tatabad yung. Kat umay ti bagyo. Awan pa'y matpayong mo. Wan nga raw, tungan. Sana balay, mapanag gumatang dito balasew. Kaduan ka na nga gumatang. Sanay, kabalak ti tumaray dito balasew at tersina. Tumaray ka pa lang. Adamat payong ko. Payungan ka na. Sige nga raw, pamarayak mo tayo na gumatang iti merinda ta. Ay, mayat ata ilibre na gam ti merienda. Way, nadapay iti cooking ka no kayat mau. Aya! Apay manin ko raw. Nitungan, mapukpukaw ka na. Anya! Atapon da nga amangan kanunon, nayano di jay karayan. Kung nangamin arumwar nga agtugtudo. Kaya nagbagbagyo. Kasta una yata nagtika pamilya ng kail. Siyempre Ay, alata, birukan tayo. Unang kail, sawarin tayo ti karayan. Ay umayak mo't dumawat iti tulong yaw, kapitan. Apay maray. Mapukpukaw ni Badong ka. Anya! Tidakes na. Adda na kaibagaan nagkuyog da kanukin nitungan. Sige. Ay, una yan. Duadan ang maatap anayanon iti karayan. Kinapudno na. Kasta mo't ti atap kaw, kapitan. Dakes adamag marikwanang. Ay, nasarakan da ka na tibangkay nitong an. Ano kasta? Nayano, di karayan? Wen Mare, katibakpak ni Pari Badong, nasarakan damat, sakbay anakita dat tibangkay nitong an. Ay, kaawatan nga rod, adwada ka ni kabadong anayahan nod. Ay, posible akasta, Mare. Iso apirme asangit ni Marituyang. Ay, adala nga roden pakdaar, nga daumay abagyaw, nga mrimwarda pailaang nga main. Wen nga rod Ay, bareng masarakan da ni Pari Badong. Kaasimat ni Marituyang. Ay, lading itag maray. Di minasarakan ni Paribadaw. Anya? Tila ang bakpak na adaan tinasarakan mi iti igit ti karayan. Ay, no kasta. Ay, ayan nga rudan nga ni Badong ka. Ay, isa na balay ta mangangayak tumanan. Iti meeting ta mapanmintuman sa pulong manan. Ay, agyaman nga rud no kasta, kapitan. Itabunda kanon nitong aninton bigat. Iso nga ipakpakaamuda no siya sino man tinakautangan na. Taikisay da itinaurnong nga abuloy. Anya? Ay, no adda utang nitong anken ka, mapan kamot Mare. Iti kasta, mabayadan da ka. Kasta aya. Sige, mapanak mo, tada utang na kanya. Dua bulan ng tinapalabas, manipod na itabunday ditungan, Maray. Mare. Ngumkas na jak maaklon tinapasama kin ni Badong ko. Ay, nagsakit. Ay, di ka kumaunay, Mare. Ay, amang nganuan niya ba'y ti mapasamakan ka, no kasta ka laang. Maribanang. Ay, alaem, taidulin mo day tainted kan ka ti may sa ablager. 30,000 day ta. Maray. Dakkel ang makatulong kan ka day ta nga inted da. Kaslaawan ganas kon ngagbibiyag no kastoy lang, Maray. Maawatan ka, Marituyang. Ang panunutam, Ada kami mo't dito'y ako kumarem. Agyaman hak, Maribanang. Maya, tada utang kanyak ni Kabadong, Marituyang. Anya, utang ni Badong? Wahon, ididamaw, imutang kanyak iti 10,000 aribaw a pisos. May kadwa, 5,000 manan. No kasta,
Bali sa nga pulaw kat 5,000 amen ti utang na ken kamaray. Correct, maray. Na, jakam mo day ta amari ko anang. Nibadong laeng ti makaam mo dita. Tirigat na, awan ba't nga rudan ni Kabadong, maray. Nupod no day ta. Apay ngay adi mo imbaga adagos ken kwa na iday. Nabayadan na ko mati utang na. Tanaglakoy ti baka kenwang na. Jakmat nga rudam mo akas jay mati mapagteng ni Kabadong. Adda nga rod kasuratan apam managnek mau marekwanang. Ay, awan. Awan mo lagayam. Anya ti kayat mo asawan, maray. Saan mo abayadan? Pudlo ka di tinadamag ka. Nga da ka no utang ni pare Badong. At da ka numot utang na kininanakwa ng angkail. Anya? Iso asing-singirin na kininanatuyang. Ngam dimot kayat ni nanatuyang tagbayad. Apay ngay. Awan ka no nga rod maiparang ni kagawad kwa na akasuratan. Nga da utang ni Tata Badong ken kwa na. Jesus, day tatirigat na no maminsan. Nang runa pa'y. Kat awan ka no timbagbaga ni Tata Badong nga da utang na. Ay, ririmanin day ta no kasta. Di mo man ibaga-baga nga dautang ken kanibadong maray. Taapay amasuron ka. Adda nga rod kasuratam apam maneknek mo iti dayta alaman. No di mo kaya't abayadan ti utang kanyak ni Kabadong, ay jak ipili. Rumbang laeng. Pilitan na kidin nga agbayad iti jak amaw. Ha? Ay sinalbag ka kit demot. Adala nga rudan inted da kwartaken ka. Ngam di mo pa'y bayadan ti utang kanyak ni Kabadong. Ay hustawn. Awan amok iti bagbagam kanyak nga utang ni badong kaw. Umayang. Ha? Badawng? Ay salbag ka. Kuna laki din no natay kan. Adya, natay ngay bagbagamay. Ada na pang ko ginatang alutay, iniikit ka. Namarayak mo ito natin nagbakasyan. Iso asin ang sangitan ka. Tagayam, napan ka la nagbakasyawn. Napanak nga ron ijay lugar da ikit ka. Nadamag ka, asap sa pulindak. So, nagawid ako na. Kaya't ka lang nga sorpresahin. Ay masurunak iti ugali makastaba daw. Ay maragsakan nakta si bibiyag ka pa'y lagayan pare. Ay na. Napanak lang nagbakasyon ijay lugar da ikit ko, pare. Ang apay ngay. Jack mawata na. Adamot ijay karayan idi tibakpak mo. Kastoy na gimatangak iday, tibaraw. Saan mo ngamin analablabaan? Kit? Gapot na nakagatangak itibaraw. Intad kaon kanitong tibakpak kaw. Isumot lagayam. Isu ana iraman tibakpak mo ana yanod. Ay na, ipapanyo laki din na yado dak. Nataya kaon, kasta kaday, pare. Sika magamin. Ay, kasano nga iti utang mo ka ni kagawad? Nya, utang. Apay, saan nga imbagakan ka ni Marituya? Kano agsingsingir ka na? Ay, awan ti utang kaw, kani marikuan ng pare. Ha! Imbagam kanumit nga da utang ko king kamaray. Ha! Alalya! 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 Ay, sana ng alalya, pare, sana ng alalya. Pudlo Ah. asyak na itaw. Kabadong, siga ka di ngagpaisaw? Saan ka anatay? Nagko na. Apa nga bagbagam ka na, nga da utang ko king kamaray. Aha. Awan mo tamaw. Ikwa, kabadong. Ikun ko naklaong day jay. Jak mo tipilait. Anya. Ay, salbag ka mo, maray. Nga pulang tayo papanyo anataya ko, nimbagamaw, nga da utang ka. Ikwa nga men, kabadong. Nanyala dito ti papampanunod niya. Tano lang makakwarta kayo. Ay, ino kasta. Saan apod nung adda utang ni Pariba daw? Owan, kapitan. Ay, adakan ka pa rin no idaro mo ni kagawad. Ay, paray. Saan mo Kasya na kabadong. Agpakpakaasi ahak. Nagalas nga minti kasta nga aramidam kun ugalim, kagawad. Ay, kasanumot nga men.
Apalaklaunay daytay naawat ni Maritoy ang a 30,000. Ay huston, di ka nagpalawag pa'y. Tawan umayon iti ibagbagam. Salitaan may kinituyang kaw, nga palabsin mi pala ang tinaramid ni Marikwanang, paray. Nga main, adamot kamalay, iti napasamak. Ah, Nagbalinak ang managing bubukod. Jak inbibiyang nituyang kaw, iti amin nga aramiday. Nga mita, namiris kaw, saan gaya man nasayaat, paray. kit mayat ata na amiris mau. Di da kayo gundawhayan ti padayaw at taaw, manang gundawhay. So apakawanan na kumamay, tuyang. Ikarek, sursurwag itan, ti agpakadaking ka. No daman papanak, no adanas ka nga ramidag. Anyat mako na maray. Anya pa'y nga itaramida, Kapitan. Pakawan naglaangan ani badungkaw. Ay na, agyaman tuyang Ikarek, agbalbaliw akaw. Nasayata na ornos yun ti amin. Rumbang lang agtinulong kayo. Kan agpinakaada kayo adwa. No anda papanan. Uno kaya yung nga ramidan. Tapno saan da kayo analaka alukwenti sa balay. Ay, Tata Badong. Agpakada ka ngamin kinito yung monod da papanam. Ket si kamat kagawad kwa nang di ka manggundaway, ta si kamat lang ti kababain. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Voichi Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.